Siphetheke kabuhlungu kabi mntanami into abasenzele yona. Abasenzelanga ubuntu obufana nomunye umuntu azayofela emathoyilethi. Lufuna ukulungisa usapho lukagcina Dladla ngokusweleka kwakhe emsebenzini kwinkampani iCartrack eRosebank eGauteng. I know this is a difficult time for the country and for everyone. People are worried, people are confused. But I would like to ask for calm. Ukumkani uMisuzu lukaZwelithini uhlaba ikhwelo kubemi beli kuba bathobe imimoya kulandela amakhwelo akhulayo kweli nachasene nabemi bamazwe ngaphandle bakweli ngokungekho semthethweni. And I'm proud to announce Scotland FC from Zimbabwe who are going to be playing Kaizer Chiefs. iKaizer Chiefs izaqhubisana neScotland FC yaseZimbabwe kwindebe yalonyaka yeToyota Cup ngelungiselela isizini ezayo kwibala iRoyal Bafokeng eRustenburg eMntla-Ntshona ngomhla wama-26 kwinyanga ezayo. Senibulise emakhaya ukanda ndambi ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Usapho lukagcina Dladla neminyaka engama-29 ubudala lufuna ubulungisa emva kokusweleka kwakhe kwii-ofisi zenkampani iCartrack eRosebank ngempelaveki. Olu sapho luthi ugcina wacela ikhefu izihlandlo eziliqela ngenxa yempilo engentlanga kodwa isicelo sakhe zange sithathelwe ngqalelo, nto leyo ethe yamnyanzela ukuba aqhubeke nokuya emsebenzini. Usapho lukagcina Dladla luthi lufumene umnxeba osuka kagcina othi ugcina ufumana unyango lokuqala emsebenzini okukuza emveni kwezihlandlo eziliqela lokaDladla efaka isicelo sakhe sokuthatha ikhefu ajongane nempilo yakhe. Olu sapho kungoku nje lutyhola ngelithi inkampani uCartrack ayifuni ukuthatha uxanduva ngokusweleka kukagcina. When she submitted her sick note, she was made to sign a warning. That warning, it says she was exhausting her sick leave days and her family responsibility days. Siphetheke kabuhlungu kabi mntanami into abasenzele yona. Abasenzelanga ubuntu obufana nomunye umuntu azayofela emathoyilethi. Simthathe etoyilethi sayomfaka emotweni. Ingxelo zityhola ngelithi inkampani uCartrack iyazikhaba izityholo ezithi uDladla ulinikiwe ithuba lokuba goduke akuxela ukuba akaziva kamnandi. Olu sapho luthi alukafumani nolunjani unxibelelwano kule nkampani. Usapho loleke ngelithi lufumana ingxelo komnye wabasebenzi. Yes, it could have. If maybe the management called an ambulance earlier, and I believe that there's a Netcare right opposite them, they could have took her there, regardless of who was going to pay for the bills or what. We here as a family, we could have sorted that out later on, but that didn't happen. So we feel as a family that Cartrack really failed us. Usapho luthi luphoxekile zizenzo zeCartrack. We were told that they had first aiders, which they tried to revive Ugcina in the toilet, but it was too late. So even when the ambulance people got there, it was late. She was gone already. Inkampani uCartrack ithi iphanda nzulu ngesi siganeko. Kusoleke abantu abane kumlilo oqoqise kwindawo yaseClermont eGauteng. Lo mlilo utshabalalise indawo yogobityholo yaseCathrada Park ze abahlali bashiyeka bengodinga indawo. Esi siganeko sakutshanje siza emva kweso sehle kwindawo yogobityholo yasePlastic View eTshwane kwinyanga ephelileyo nalapho kusoleke umntu omnye ze kwatshabalala uninzi lwamatyotyombe. Ukanti unobangela wale mililo yomibini awukaziwa kwaye uphando lusaqhuba. Umkomishana lamapolisa kwiphondo laseGauteng uNjengele Thomi Mthombeni uthi lihle nge-5.2% izinga lolwaphulo-mthetho elinobuzaza phakathi kwenyanga kaJanuwari noMatshi kulo nyaka.
Uthi nangona izinga lokudlwengulwa lehlile kodwa iziganeko zokuxhatshazwa ngokwesondo zenyukile. Unjengele uMthombeni ukuthethe oku ngethuba bekhupha iinkcukacha manani ngolwaphulo-mthetho kweli phondo laseGauteng, kwaye uthi la manani abonisa mhlophe inkqubela phambili ekwakheni indawo zokuhlala ezikhuselekileyo. Umkomishinala wamapolisa eRhawutini uThome Mthombeni uthi bawujonge ngeliso elibukhali umkhuba wokuxhatshazwa ngokwesondo kuquka ukundlandlathekiswa kwabasetyhini kunye nabantwana. Looking into the sexual offense as a category, rape decreased by 202 counts, which translate to 9.9%, and sexual assault increased by 5.2%. In addressing this scourge, the Family Violence, Child Protection and Sexual Offences, known as the FCS, continue to bring the perpetrators to book. For the quarter under review, we had 1,287 cases. These cases were presented before court, where 128 sexual offenders were sentenced to combined 19 life terms and 109 years imprisonment. Umkomishinala ukwathi lehle kancinci izinga lokubulala nokuzama ukubulala eRhawutini. The overall crime, 17 committee reported serious crimes have seen a decrease by 5,066 counts, which translate to 5.2% compared to the corresponding period last year. Ukanti izinga lokuxhwilwa kwabantu lona lithe gqolo ukunyuka. Kidnapping have increased by 38 counts, which translate to 1.6% during the period under review. Le yingxelo yekota yesine nethe yenziwa ngumkomishinala namhlanje. Iinkcukacha manani zolwaphulo-mthetho kwiphondo lomntla-ntshona zibonakalisa ukuba ukuxhatshazwa kotywala, udushe lasekhaya nokuxhatshazwa kweziyobisi kweyena nobangela wolwaphulo-mthetho olunobundlobongela. Umphathiswa ojongene nokhuseleko loluntu Wessels Mureng waleke ngelithi ukombiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni, ukwanda kwemipu engekho mthethweni nako kudinga ukuqwalaselwa ngokukhawuleza, yaye kufuneka kwakhiwe amacebo okomeleza ukhuseleko lwamaxhoba. Ayinethi iyadyudyuza kwiphondo lasemntla-ntshona, izenzo zolwaphulo-mthetho zikhula mihla le, ngakumbi iziganeko zokuzama ukubulawa kwabantu phakathi kwenyanga kaJanuwari noMatshi walo nyaka. The province has recorded a slight increase of 0.5% in community-reported crimes during the fourth quarter of the 2025 financial year. These are the statistics collated from cases reported at all 86 police stations and 23 mobile stations in all 4 districts between January and March 2026. While some categories showed improvement, some crime categories showed improvement, the increase in violent crimes remains a matter of serious concern. The province has, for the period under review, recorded 271 murders, representing an increase of 18.3%, while attempted murder increased by 17.4% from January to March 2026. Umkomishinala wamapolisa obambeleyo uRhino Naidoo uthi kuza kufuneka bexoze mphini wumbi ekulweni elidabi lokulwa nolwaphulo-mthetho. I think it's an indication of issues which we need to address, not through normal policing measures, but we need to engage with our counterparts and stakeholders, both in the community and in other departments, so that we improve our integrated fight against these issues that are plaguing our communities. Uqhube ngelithi ingxabano phakathi kwamalungu osapho nakuluntu ekuhlaleni isengumngeni odala inkxalabo. Kumkani yesizwe samaZulu kumkani uMisuzulo kaZwelithini uhlabikhwelo kube mibili kuba bathobe imimoya kwaye yonke into bayenze ngokusemthethweni kulandela amakhwelo akhulayo kweli nachasene nabemi bamazwe angaphandle abakweli ngokungekho semthethweni. Ukuvakalise oku ngethuba betyelelwe inkokheli yeqela le-DA uMnumzana Jardine Hill Lewis namhlanje kwibhotwe lakhe lasemashobeni.
Iqela le-DA likhokelwa inkokheli yalo uJordan Hill Lewis lamkelwe ngezandla ezishushu kwibhotwe lasemashobeni namhlanje ngethuba lityelele isilo samabandla ukumkani uMisuzulu kaZwelithini. Eli qela lithi belizokwazisa isikhokelo salo esitsha kwaye lizokufuna neentsikelelo kwindlulamthi yamakhosi nanjengoko kusiyiwa kwinyulo lomasipala. We then also discussed the upcoming election and informed His Majesty that we will be campaigning heavily across the kingdom and across the province of KwaZulu-Natal, and that if there are any issues that they can reach out to us, to Mr. Ngema as our provincial leader, or to myself or Soli, and that we will be here, that we will be in every town and village. I-DA ithi olu tyelelo lwayo ikwaluphawu lokubonisa intlonipho yalo ngakwekumkani nenkosi ngokubanzi. That we honor the role that he plays as king of the Zulu nation, and to say that the best thing that we can do to honor the Zulu nation is to build a government that works for the people of the Zulu nation and for all South Africans. Ukumkani uMisuzulu kaZwelithini usebenzise eli thuba waphefumla nangomba otshisibunzi weematshi eziqhubekayo kweli nezichasene nabemi bamazwe angaphandle abakweli ngokungekho semthethweni. Ngelithi makwahliswe imimoya kulandelwe inkqubo ezisemthethweni. I know this is a difficult time for the country and for everyone. People are worried, people are confused. But I would like to ask, especially because now the DA is here, that even in the DA leadership, let us ask for calm so that we are able to campaign properly. We are going to elections. We need peace and stability in the country, and that we support our president. Ukumkani uMisuzulu ukwabambe ngazibini kwiqela le-DA ngokuthi gqolo lisebenzisana nendlunkulu. Watsho esithi kufuneka kusetyenziswane ngamaqela onke ezepolitiko ukuqinisekisa unyulo olukhululekileyo lomasipala. Mongameli Cyril Ramaphosa wothulele umnqwazi ekhahlela kananjalo kwikumkani yesizwe samandebele ukumkani Enoch Makhosonke Mabhena wesibini emchaza njengomdibanisi wazo zonke iintlanga okuze emva kweendaba zokuvakala kwesithonga sokukhothama kukakumkani Mabhena ebutsheni bemini namhlanje. Ukumkani uMakhosonke Mabhena wesibini ukhothame neminyaka engama-65 ubudala kwaye ukhokele amandebela kwamanala isithuba seminyaka engama-40. Umongameli Cyril Ramaphosa udlulise amazwi ovelwano kusapho nakubo bonke abantwana begazi. Umphandi wephiko eliphanda izenzo ezigwenxa esipoliseni IP Takalani Maphosho uxelele ikomishoni kaMadlanga namhlanje ukuba unjengele Feroz Khan wophula umthetho ngokuzifaka kwanokunika imiyalelo iqela lalikwindawo yeqhwayelo ngethuba kufunyanwa iziyobisi eRotten. But General Khan, the fact that he was at the crime scene himself, it raises some concerns as well. As a crime intelligence person, he knows that he's not supposed to be at the crime scene. He cannot even handle the crime scene. Maphosho uthi bafumanise ukuba ingxelo evela kubahlalutyi bezophando neziphathelene nokufunyanwa kweziyobisi eRotten ithi bafumana izitena eziyi-715 ngelixa izitena ezikwirejista yamapolisa ithi ziyi-700 kuphela. We wanted to follow that kind of information as to what really transpired when these things happened, because now if you check the SAP 13, all those bags that are mentioned there and all the bricks that are inside those exhibit bags, when you count them, it's about 700 bricks in total. But the FSL person, he or she is talking about 715, of which it is a serious concern as to where is this 15 coming from. Uqoqosho loMzantsi Afrika lubonise iimpawu zokuphucuka kweenyanga ezintathu zokuqala zonyaka xa kuthelekiswa nekoti edlulileyo.
Amacandelo ezezimali, ezolimo, urhwebo kunye nezothutho onke athe anegalelo ekufunquleni koqoqosho. Kodwa nangona kunjalo iingcali zezoqoqosho zilumkisa ngelithi kuza kuba nzima ukukhula koqoqosho xa ngabe akukho ngeniso yaneleyo yezezimali. Luhlume ngomyinge we-0.5% kwikota yokuqala yonyaka uqoqosho lweli xa kuthelekiswa no-0.4% wekota yokugqibela yonyaka ophelileyo. URisenga Maluleke oyintloko yeziko leenkcukacha-manani uthi icandelo lezolimo lelona libe nefuthe elimandla ezezimali, ezorhwebo neendawo zokuhlala. The only industry that went in the negative and contributed in the negative was manufacturing. Nakubeni kunjalo kubekho amagingxi-gingxi avela kwimizimveliso xeshikweni iimfazwe ezikwimpuma Afrika zidala isankxwe ngamandla. Expect to see severe cost pressures on the agriculture industry. And what will be interesting for us, and I'm not going to speculate on it, is for how long those cost pressures will be contained or absorbed by farmers, or when will they need to start pushing through the cost pressures. Nangona manani akutshanje ebonisa ukuba uqoqosho luyakhula, umngeni ukubenzi bomgaqo-nkqubo wokuguqula inzuzo encinci ikhule ngokuzinzileyo notyalo-mali oluphezulu kunye nokudala amathuba omsebenzi. Kaizer Chiefs izakuqobisana neScotland FC yaseZimbabwe kwindebe yalo nyaka iToyota Cup ngelungiselela isizini ezayo kwibala iRoyal Bafokeng eRustenburg eMntla-Ntshona ngomhla wama-26 kwinyanga ezayo, kanti iqela leKaizer Chiefs lithi liza kubhengeza umqeqeshi walo omtsha kwaye nabadlali kungekudala. iKaizer Chiefs ibhengeze iScotland FC nezintshatsheli zeligi kwelaseZimbabwe njengeqela eza kulisindleka kwindebe yeToyota Cup yalo nyaka. iScotland FC singabatshakazi kwiligi yaseZimbabwe kwaye sinabadlali abaziwayo abaquka uKnowledge Musona, uKhama Billiard kunye noTerence Chukwamanja. Usihlalo weli qela uthi baziva bewongekile kakhulu kukudlala neKaizer Chiefs, watsho yabongoza abalandeli ukuba baphume ngobuninzi. We know we've got a great presence, we've got a great Zimbabwean community in this country, so we expect a lot of fans to come out, and I do urge them to come out, support the team, support both teams, because, Kaizer Chiefs itself has a lot of Zimbabwean supporters, so I urge them to come out there and support the teams. Ukanti uJessica Mutaung uthi baza kusebenzisa lo mdlalo ukulungiselela isizini entsha kwanokubonisa ngabadlali babo abatsha nabaqeqeshi. And just very proud to be hosting Scotland FC, a team that is making waves in the Zimbabwean League, investing in the game, investing in players and infrastructure, a team that has great stature, and we're looking for a competitive game, looking forward to seeing some of our former players, and also showcasing new players and new technical team, our new jerseys, so really a bumper experience. Uthi baza kubhengeza ngokusesikweni umqeqeshi weli qela omtsha kungekudala. We're very thankful to the last technical team who contributed and put the team where it is in third position, allowed us to get back into the Codfed Cup. In future, we'll make the key announcements, and I think some of those questions will be addressed at that time. But certainly for us is to now look forward to the announcement of the new team who'll take over, players who come into the fold, and any other changes, and we'll make those announcements. Kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukelo wamapha ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yemozulu mna ke bethuna ngegama ndikuthabile ke inzwakazi yabathembu ngokubanzi ke masijonge nantsi imozulu bukele ke siyaphawula kaloku ngawo ke umfanekiso wethu ogxila kakhulu ke kwiziganeko zemvula nomoya kuwo wonke nje uMzantsi Afrika na uyaphawula apha ekhaya noko imaxongo kakhulu la mozulu futhi nxa yokusibekela ukuqatha kwezulu kwindawo ezininzi nje lonke elapho lapha kontshona khulu impela futhi busendiyara ibikwe kakhulu ukubhudla kukhulu kwamoya phaya ngenxa yokuncipha kakhulu kwamaqondo wabo lonke nje apho lapha ku-Free State naphaya ke ephondweni laKwaZulu Natal ngokubanzi mbukelo wami ekhaya masijonge futhi ke lo maqondo wethu kaloku ke aphantsi naphezulu sivule ngephondo lokuqala elo phondo ke liphondo lapha kaloku eMpuma Kapa kwezi ndawo ezinintsi futhi ezikwimpuma kwelaphondo wena ophila apha kwiindawo ezifana apha koMthatha futhi ekuseni yilongqele kakhulu gqaba ngamafumpela ngamaqondo aphantsi ekuseni ka7 degrees benjenje kwelaphondo mbukelo wami lapha eFree State kwindawo ezininzi ke futhi ezikumantle kwelaphondo njengapha encamini kulo
umlo futhi busevelcom ikhona ke ingqele ngephi napha ko-Fixburg futhi imeko isemaxongo kuyabanda ekuseni ngenxa yakhe futhi la 2 degrees nansi kukhona mbukeli wami imozulu ke kwelapho lapha futhi kwintshona kapa yelizwe phaya ko-Beaufort West kwasekuseni of-Vredendal napha evostile futhi yinqele kakhulu ngexesha labo lokuvuka ekuseni ngenxa ka-6 degrees benje ke mbukeli wami futhi kwelapho lapha kaloku ko-Northern Cape kwezo ndawo zonke eziphezulu kwelaphondo phaya wena ophila pha koKuruman futhi Kimberley amaqondo okutshisa wabo ayafana kakhulu ngesithathu ngomso xa bevuka kanti mbukeli wami nansi futhi imozulu kwelaphondo ke lapha eNorth West kwezo ndawo futhi ezisenqamini kwelaphondo njengapha ko-Vryburg kwasekuseni futhi kuconge kamnandi baluvalo futhi belusonga usuku ngomso ngaye la 22 degrees benje ke emzontsundu kwiphondo lapha kaloku North West naseGauteng gxebe futhi pakumantla wena ophila phaya eSprings Alexandra Carltonville futhi ungathi kubande kakhulu ngomso ngenxa yenkwankca ebiko kakhulu kulo lonke nje elaphondo ngenxa ka-6 degrees mbukele ekhaya masithwala phawula ngokubanzi kukhona futhi mbukele elaphondo ke lapha yakoLimpopo kuyabanda kumazantsi wena opha kwindawo ezininzi njengapha koThabazimbi ekuseni bilabila phalaburwa futhi kwimpuma kwelaphondo ngalo maqondo asephantsi kakhulu ekuseni ngo-8 degrees nansi bethini imozulu kwakhona futhi ephondweni lasempumalanga kwindawo ezininzi ke pha kumantla futhi njengapha embobele ekuseni kuyafefa iziganeko zemozulu phaya imaxongo kakhulu amaqondo asephantsi ngenxa yakhe kaloku la 11 degrees mbukelo wami ekhaya khawuvume wethu ndiyivale ndiyisonge nam imozulu ngephawu lokugqibela eliphaya ke lona KwaZulu Natal kumazantsi futhi ophila pha kwa-Kokstad ekuseni futhi eThekwini kucwengile kumyoli phaya bevuka ekuseni nge-16 mna ndikudede kangaka xesheli myoli kamnandi mawethu.